Хәышықәса ҵуеит Шьырин Маан иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь дхынҳәны ара дынхоижьҭеи. Шьырин иабду Маан Шьырин ихьӡ аҭоурых иазынхеит. Аԥсҭазаара акыр дкыднаҟьахьан. Иара диит Аԥсны 1877 шықәсазын. Иаб Ԥшьмаф 1877–78 шықәсқәа рзы ихдырҵәаз аԥсуаа дреиуан. Ҭырқәтәыла ианнанага, Адаԥазар ақалақь ахь иаҵанакуа ақыҭа Каилар дынхеит. Шьырин иара изыхьӡ ихьӡырҵаз иабду Маан Шьырин дызлахәыз аҭоурыхтә ҭыҵқәа рацәан. Актәи адунеизегьтәи аибашьраан иашьцәеи иҩызцәеи иареи еицны Кавказтәи афронт аҿы еибашьуан. Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра анышьақәдыргылоз аамҭақәа рзын азакәан иадымгылақәаз ҳәа иԥхьаӡаз 150-ҩык рхыԥхьаӡара далан. Дара зегьы Бырзентәылаҟа иахган. Уаҟа инхон Кавказтәи ахҵәацәа еиҿыркааз Карифериа иаҵанакуаз ақыҭа Неос Продромос. 1936 шықәсазын уи ақыҭаҿы идунеи иԥсахит Шьырин иабду. Benim dedemin babasının adı Сабду Аԥсны Џьырхәа қыҭаҿы диит ҳәоуп сара ишыздыруа. Уи иароуп иахьеилыскааз. Саб шьҭра хԥаҟа абиԥара рҟынӡа издыруеит. Сабду иаб Ԥшьмаф ихьӡын. Уи иаб Чаԥиаҟ ихьӡын. Сабду Шьырин ихьӡын. Саб Фуаҭ ихьӡын. Сабду иаб Ԥшьмаф Ҭырқәтәылаҟа дахыргеит. Уаҟа иахьнеиз Каилар ақыҭаҿы дынхеит. Сабду Шьырин Османтәылатәи аимпериа рыр далан. Актәи адунеизегьтәи аибашьраан дытҟәаны Сибраҟа дахган. Ҩбаҟа шықәса уа дыҟан, нас уаантәи дыбналаны еиҭах Османтәылатәи аррахь дхынҳәит. Анаҩсан дызлахәыз аҭоурыхтә хҭысқәа рацәоуп. Ҿырԥштәыс иаагозар, Адаԥазар ақалақь ахақәиҭтәраан аҽқәа ирықәтәаны бџьарла рҽеибыҭаны иқәԥон. Уи ашьҭахь 1923 шықәсазы Ҭырқәтәыла ареволиуциа аныҟала ашьҭахь, азакәан иадымгылаз ҳәа иԥхьаӡаз дырхыԥхьаӡалан Бырзентәылаҟа дахыргеит. 1936 шықәсанӡа уа дынхон. Санду, саб иан, Ӡаԥшьԥҳан. Бырзентәыла ишыҟаз аамҭак ҟалеит иахганы иҟаз ианранрыжьуаз. Ҭырқәтәылаҟа агьежьра азин рырҭеит. Аха усҟангьы, исцәеиламгозар, ҩыџьа-хҩы иранрмыжьӡеит. Шьҭахьҟа агьежьра азин рырымҭаӡеит. Убырҭ сабду Маан Шьырингьы дрылан. Убри аҟнытә сабду ажәытәтәи Османтәи аимпериа, ҿыцла Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра ахь дзыхнымҳәӡеит. Бырзентәыла идунеи иԥсахит. Уаҟа анышә дамадоуп. Шьырин иаб Фуаҭ Маан иаб идунеи аниеиԥсах ԥыҭрак ашьҭахь, иара Бырзентәылатәи Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәит. Уаҟа иашьцәа Маанаа ахьынхоз Каилар ақыҭаҿы дынхеит. Babam da 1900 Саб Маан Фуаҭ 1903 шықәсазы диит. 1945 шықәсанӡа Бырзентәыла дынхон. Сабду даныԥсы быжьба-ааба шықәса рышьҭахь Бырзентәылантәи Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәит. Саб техникатә усзуҩын, азауадқәа рҿы аус иуан. Сабдуцәа раԥхьа Ҭырқәтәыла ианнанагаз, анхара иахьалагаз Каилар ақыҭа аҳабла Камбашькәара захьӡу аҿы ауп. Саб даныхынҳә уаҟа анхара далагеит. Сабду Шьырин саб ида аԥа димаӡамызт. Kayalar köyüne yerleşiyor. Kayalar köyüne Шьырин ҩыџьа иаҳәшьцәа аиҳабацәеи иашьеиҵби иареи Адаԥазар ақалақь аҿы ирызҳаит. Иаб Фуаҭ занааҭла техникатә инженерын аҟынтә уаҟа аус иуан. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раан ақыҭахь ицон, аха зегь акоуп аԥсшәа ахьысҳаны ирдыруеит. Уи зыхҟьаз ианрызҳауаз иҟаз аамҭа уадаҩқәа роуп. Сара ассимилиациа ӷәӷәа зыхҭысыз среиуоуп, иҳәоит иара. Biz hep Adapazarı'nda, Adapazarı'nın içinde Саб Бырзентәылантәи даныгьежь, ҩбаҟа шықәса рышьҭахь дҭаацәарахеит. Ҩыџьа ҳаҳәшьцәа еиҳабацәеи сашьеиҵби сареи ҳаҟоуп. Ҳара Адаԥазар ақалақь аҿы иҳазҳаит. Ақыҭаҿы аҩны ҳаман, уахь есымша ҳцон. Аха ашкол Адаԥазар ҳҭан. Уаҟа ҭырқәшәала ицәажәон. Сангьы сабгьы аҩны ԥсышәала имаҷны ицәажәон, избанзар, ҳаб ихигахьаз даара дацәшәон. Аԥсшәа ҳҵар, ҳаҭырқәшәа ианыԥшуан, ҳцәажәашьала ҳшаԥсуаау еилыркаар, иҳақәыӷәӷәо иалагон. Сара исхызгаз сыхшара ирхырымгааит, уи аҩыза аԥсҭазаара рмоуааит ҳәа дшәаны ҳаб аԥсшәа ҳаимырҵаӡеит. Иара ихигақәаз ҳанразҵаауаз, уи шәаҟәыҵ иҳәон, иаразнак ҳааникылон, иаҳзеиҭеиҳәаӡомызт. Абарҭқәа зегьы рҟынтә аԥсшәа ҳзымҵаӡеит. Аԥхын ақыҭаҿы ҳахьнеиуазгьы, иҳацыхәмаруаз ахәыҷқәа ҳара ҳаиԥш ақалақь аҿы инхоз, аԥхын ақыҭахь ицоз ракәын. Ԥхынгьы-ӡынгьы ҭырқәшәала ҳцәажәон ҳара ҳаныхәыҷқәаз. Уи аҩыза аамҭа ҳақәшәеит. Убри аҟнытә имаҷӡаны ауп аԥсшәа шыздыруа. Oğlum ve benim kızlarım da yaşamasın diye bize öğretmemeye Маан Шьырин занааҭла ддукатуп, аҵара иҵон Сҭампыл, аха усҟангьы аамҭа уадаҩқәа нымҵәацызт. Иаҳәшьцәа аиҳабацәа рҩыџьагьы изҭаз рҵарақәа ааныжьны аусура иалагар акәхеит, рашьцәа аҵара дырҵарц азын. Сыԥсы ҭанаҵы урҭ руал сзаҵыҵӡом, амала аҵара бзианы исҵон, иҳәоит иара. Анаҩс дукатс аус иуан иара уа Сҭампыл ақалақь аҿы. Biz dört kardeştik. Babam da dediğim gibi bir işçiydi. Ҳара еиҳау аҵараиурҭаҿы аҵара анаҳҵоз аамҭақәа рзы аҵара ус имариаӡамызт, даараӡа иуадаҩын. Убри аҟнытә ҳабгьы ҳаҳәшьцәагьы уи рҽазыркит. Ҳаҳәшьцәа еиҳабацәа рҩыџьагьы аҵара иҭан, аха иаанрыжьит. Ҳабгьы имаз иусқәа зегьы иҭиит, аха уигьы азхаӡомызт. Иаарылшоз зегьы рыла иҳацхрааны, сашьеиҵбгьы саргьы аҵара ҳдырҵеит. Сара 1971 шықәсазы Сҭампылтәи ауниверситет азиндырратә факультет салгеит, адукат изанааҭ сыманы. Сашьеиҵбы дынџьнырхеит. Аҵара саналга, Сҭампыл саангылеит, уаҟа адукатс акыр шықәса аус зуан. Sonra işte ben okudum. Benden 2 yaş küçük bir kardeşim var. Ҭырқәтәыла ақәҿиара бзиа змоу дукатс аҟалара иаҭаху рацәоуп. Азинҭҵаара бзианы иудыруазароуп. Уи анаҩсан ус ииашаны ламыс цқьала уазнеиуазароуп акәымзар, аԥеиԥш аиуӡом. Шьырин урҭ аԥҟарақәа зегьы дрықәныҟәон иус анагӡараҿы. Avukat olarak başarılı olmak için bir kere Адукатцәа Ҭырқәтәыла даараӡа ирацәаҩуп. Уус бзианы идырны, хшыҩҵарыла аус анузымуа, уманшәалахаӡом, аус уқәҿиаӡом. Сара сыкәша-мыкәша даараӡа амазара ду змаз аӡәгьы дыҟаӡамызт, зусқәа сара исызҭаша. Насгьы даара ус бааԥсык ҟазҵаз, хара дук здыз аӡәгьы сааигәа-сигәа дыҟаӡамызт. Убри аҟнытә даараӡа аџьабаа баны, напхыцла мацара иамкәкәааны аус зуит. Егьысгьы, сара ауниверситет зегьы иреиӷьу ҵаҩны салгеит. Ҳанҭалоз 1600-ҩык ҳҭалеит. Аҵыхәтәаны иреиӷьны аҵара зҵоз ҳәа быжьҩык ҳалгеит. Урҭ рахьынтә иреиӷьӡоу аҵаҩы ҳәа иԥхьаӡаз сара сакәын. Усала сус бзианы издыруа сҟалеит. Аха нас аусура саналага, иӷәӷәаны аус зуит, сзанааҭ ибзиан снапахьы иаазгеит. Сара уажәы 71 шықәса схыҵуеит, аха уажәгьы есыҽны аус зуеит. Акы саҿымзар сзынхаӡом. Ус нхара сара сзын ԥсҭазаараӡам. Bir de tabii şöyle bir şey var. Ben 2000-тәи ашықәсқәа рзын Шьырин иԥшәмаԥҳәыс Иаремеи иареи ирыӡбеит нхара Америкаҟа ииасырц. Дара ԥа-заҵәык иоуп ирымоу. Усҟан иара уа аус иуан. Ԥыҭраамҭак Америка инхон, уантәи ауп Аԥсныҟа ишыхынҳәызгьы. 2002 yıl, 2002-2003 yılında da Америка аҩны ҳамоуп. Сусураҟны еиҳа схы сақәиҭхо саналага уахь ҳцарц ҳҭаххеит. Сыԥшәмаԥҳәыси сареи зны иҳаӡбеит уахь ҳцарц. Маҷк уаҟагьы ҳаанхар ҳҭаххеит. Сыҷкәын Али Улашь Маан усҟан дҭаацәараӡамызт, аха нас ихшара ҟалеит. Урҭ Ҭырқәтәылаҟа раара рцара уадаҩхеит. Амҩа мацара аамҭа рацәаӡаны иагон. Ус иануадаҩха, ҳаргьы уахь ҳаиасит. Америкаҟа нхара ҳаниас, уаҟагьы аус зуан. Сара аусура бзиа избоит. Зны машьынақәа ахьысҭиуаз аҭыԥ ҟаҵаны исыман. Даҽазны сара сзанааҭ иадҳәало аус аасыртит. Ҭырқәтәылантәи уахь инеиуаз ирызцәырҵуаз ауадаҩрақәа рыӡбаразы, рыцхрааразы. Даҽазны ааха змаз амашьынақәа ҟаҳҵон. Абасала уаҟагьы баша стәаӡамызт. Sadece uçak sürüyor. Ama İstanbul'dan çıkmaları Аԥсны аҳәаа уанахыслак иузцәырҵуа ацәанырра ажәала аиҭаҳәара уадаҩуп. Ухәыжьы қақаӡа еилагылоит, иаразнак уцәа ианыруеит ари уара уԥсадгьыл шакәу, иҳәоит Шьырын. Знык ара ианааи ианырба нахыс, арахь нхара ииасит иԥшәмаԥҳәыси иареи. Ben Türkiye'de asimile Америка ҳанынхоз зны иҳаӡбеит Аԥсныҟа ҳаарц. Сара уаанӡа Аԥсны зынӡа смааӡацызт. Ассимилиациа ӷәӷәа зыхҭысыз ауаҩы сыҷкәыни сареи ҳааит Нью-Йоркынтәи, ҳаԥрын Москваҟа ҳааит. Москвантәи ара ҳааит. Аҳәаа ҳанахыс, сыҷкәын ус иҳәеит: «Саб акалашәа схы збоит, схәы-сжьы еилагылеит» ҳәа. Саргьы избан ҳәа сиазҵааит, аха схаҭагьы убасҵәҟьа сыҟан. Ацәанырра иҳазцәырҵыз аҩыза ахаан даҽаџьара иҳамнырцызт. Ассимилиациа зыхҭысыз аб иԥа иоуп убас зыхьыз. Иҳахҭысыз зегьы ирҿагыланы абри адгьыл ҳшьапы нықәҳаргыла, убас анырра ӷәӷәа ҳауеит. Избанзар, ари ҳара ҳаԥсадгьыл ауп. Америка аҩны ҳамоуп, алшарақәа ҳамоуп, аха уа ҳара иаҳтәӡам. Ара ауаа зегьы ҳара иаҳтәуп. Ҭырқәтәылантәи иаазгьы, Шьамтәылантәи иаазгьы, аратәиқәа зегьы ҳара ҳауаажәлар роуп. Ҳхәыцшьа акоуп, ҳашгәырӷьо, ҳгәы иалсуа зегьы еиԥшуп. Сара арахь саара даараӡа ииашаны иҟасҵеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Сыԥшәмаԥҳәыс даԥсуаӡам, аха ларгьы саргьы еснагь иаҳҳәоит, иҟаҳҵаз иашоуп ҳәа. Ҳара уажәшьҭарнахыс ара ҳанхоит. Ҳадунеи ҳаԥсахыргьы, Ҭырқәтәыла егьи уҳәа џьаргьы ҳрымгароуп, уи ҟалашьа амаӡам. Ара ҳанхоит, ара ҳагьԥсуеит. Ҳәарада, аԥсҭазаара маншәала ԥыҭраамҭак иҳамазар ҳҭахуп Аԥсны, уи Анцәа иҳанишьоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Burada yaşayacağız. Biz ölürsek sakın ha sakın. Шьрин изын ихадароу иԥсадгьыл аҿы дахьынхо ауп. Америкагьы анхара имоуп, аха Аԥсны еиӷьу аҭыԥ џьара иҟам ҳәа иԥхьаӡоит. Араҟа иҟоу апроблемақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирҿырԥшны иугозар, зынӡа имаҷӡоуп. Насыԥ змоу аҩны ихы ибоит дунеихәаԥшышьалеи, хәыцшьалеи зықәшәо иуаажәлар дахьрыланхо. Ya diyorum ki yani bu ne biçim soru? Зны-зынла ара анхара шәцәыуадаҩӡами ҳәа исазҵаауеит. Уи сгәы иалсуеит сара. Иҟои ара, адунеи аҿы иҟами бааԥсӡоу акрыҟоума? Мамоу. Ирҳәоит, ара ацәгьоурақәа рацәоуп, амафиа ыҟоуп, азакәан рыхәҭаа иақәнаршәом ҳәа. Ииашоуп, араҟагьы ацәгьоурақәа ыҟоуп. Аха араҟа шықәсык аҩныҵҟа 100 рҟынӡа ӷьычратә усқәа ҟалоит, ҩба-хԥа уаҩшьра ҟалоит. Ҭырқәтәыла уахыкала 1000-ла ӷьычрақәа ҟалоит. Шықәсыкала 100000-ҩык иреиҳаны ауаа ршьуеит. Америкагь усоуп. Ииашоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра маҷуп, аха зегь акоуп, ацәгьоурақәа рганахьала ара еиҳа еиӷьуп. Ари ҳара ҳадгьыл ауп, ҳаԥсабара даараӡа иԥшӡоуп. Ҭырқәтәыла ҳара ҳахьынхогьы аԥсабара ԥшӡоуп. Америка ҳахьынхозгьы ус иҟан. Аха урҭ зегьы ауаа иҟарҵаз ауп. Ара иааҳакәыршаны иҟоу ашәаԥыџьаԥ зегь ԥсабаратәуп, ауаҩы иҟаимҵаӡеит. Америка аҭыԥ ԥшӡарақәа зқьыла иҟоуп, аха рызегьы ԥсабаратәӡам, иҟаҵоуп. Аԥсны зынӡа даҽакуп. Аратәи ауаа сара истәуп, сара исашьцәоуп, шьала-адала исзааигәоуп. Адунеи аҿы апроблема ахьыҟам ыҟаӡам. Аха ара иҟоу апроблемақәа урҭ ирҿурԥшуазар еиҳа имаҷуп. Уахынла асааҭ 12 аҟынӡа аҳәсақәа амшын аҟәараҿы иныҟәоит. Иарбан ҳәынҭқарроу ус ахьузыҟаҵо? Ма ацәгьоуцәа иныркылоит, ма иакәым акы рарҳәоит, ишәарҭоуп. Ашәарҭадара захьӡу абри ауп, ауаа ргәы ҭынчны ианныҟәо. Анцәа иџьшьоуп Аԥсны ахьыҟоу. Анцәа илыԥхала ҳАԥсны ахы иақәиҭыртәит. Зхы ақәызҵаз џьанаҭ гыларҭас изауша ҳаибашьцәа. Анцәа иџьшьоуп сахьаԥсыуоу сара, сҳәоит есымша. Избанзар, сара сыжәлар сгәы рыздууп, бзиа избоит. Benim kardeşim, benim komşum. Шьрин иҷкәын ҭаацәароуп, ҭыԥҳаки арԥыски имоуп. Шықәсык ахь ҩынтә-хынтә арахь иаауеит дара. Ҭырқәтәыла Адана ақалақь аҿы афабрика имоуп. Иаԥсуара аҳаҭыр аҟынтә уаҟа аԥсуа бираҟ изыхшьуп. Уи азын аполициагьы изнеихьеит. Onun Adana'da fabrikası var. Адана ақалақь аҿы сыҷкәын афабрика ахьимоу аԥсуа бираҟи аҭырқәа бираҟи кны еиҳаит. Ус ишыҟаз зны аполициа ааит. Ари изакәытә бираҟуи, ара изыкнаҳаи ҳәа. Асепаратистцәа иртәызар ҳәа иацәшәеит. Сыҷкәынгьы рзеиҭеиҳәеит иара дшаԥсыуа хылҵшьҭроу, ари аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟ шакәу. Нас уаҳа акгьы иарымҳәаӡеит. Амала аԥсуа бираҟ еиҳа иҳаракны, аҭырқә бираҟ еиҳа иларҟәны изыкнаҳан. Аԥсуа бираҟ закәыз анеилыркаа, ибзиоуп икнаҳаз, аха аҭыԥ ԥсах, аҭырқә бираҟ еиҳа иҳаракны икнаҳ ҳәа иарҳәеит. Уажәы аԥсуа бираҟи аҭырқә бираҟи рыҩбагьы уаҟа еицыхшьуп. Сыҷкәын Румыниагьы афабрика имоуп. Иара Адана, Сҭампыл, Румыниа дрыбжьоуп. Ҳара еснагь ахәыҷқәа ара ианбаауеи ҳәа ҳарзыԥшуп. Иҷкәын Џьан Али Маан ихьӡуп. Иԥҳа Алиса лыхьӡуп. Игәашәҭазар, ҳаҩны аҩныҵҟа зехьынџьара дара рфотосахьақәа рыла иҭәуп. Игәхьааҳгоит, еснагь рымҩа ҳазыԥшуп, ианаалак 10-15 мш иаангылоит. Уи еиҳау насыԥ ыҟаӡам ҳара ҳзын. Almanya'da da bir fabrikası var. Benim oğlum daha çok işte Adana. Шьрин нхара Аԥсныҟа даниасыз аамҭазын Германиантәи амашьынақәа ааганы рыҭира инапы алакит. Аха раԥхьатәи имазара анаа изықәгылаз амашьына ду ианақәырхуаз, иара убрантәи машьынак мҵарсны иӡаны иргеит. Уи даараӡа игәы бжьнахит. Анаҩсгьы уаҳа ари аус иацимҵаӡеит, уи ааникылт. Geldim, burada da önce şey, dediğim gibi, Раԥхьа санааиз, амашьынақәа аахәаны рыҭира салагап ҳәа сгәы иҭаскын, амашьынақәа зланыҟәырго аду аасхәеит. Германиантәи амашьынақәа цыраагеит. Ара ианаарга, изықәгылаз амашьына аҟынтәи ишақәырхуаз, иара убраҵәҟьа албаагара иахьӡаанӡа машьынак аӡәы иӷьычны дыбналеит. Нас ус сарҳәеит, ари амашьына иргаз уԥшаарц азы аԥара шәатәуп ҳәа. Сара усҟан 66 шықәса схыҵуан. Аԥсны иҟоу азакәанқәа, аҵасқәа, ақьабзқәа зегьы срықәныҟәоит, инасыгӡоит, аха убри зынӡа исгәаԥхаӡом. Уи сара исзыҟаҵаӡом ҳәа расҳәеит, исыдсымкылеит. Аратәи сыжәлантәқәа, уара уаҭахӡам, ҳара иаҳшәоит рҳәеит, аха измуӡеит. Аӡәгьы сара сыхьӡала аԥара ишәаӡом, уи сара сақәшаҳаҭхом, исыдыскылом сҳәан, мап скит. Ҳәарада, смашьына шьҭахьҟа имааӡеит, Аԥара сшәазҭгьы, смашьына дыргьежьуан, аха сара уи ҟасҵазҭгьы, ахаан схы исзанажьӡомызт. Ари иашаӡам сара сгәаанагарала. Сара исгәамԥхо иреиуоуп иара. Ахара, аԥхашьара, агәнаҳа зцу аӷьычра Аԥсны иҟамшәа иҟоуп. Ари даараӡа иҽеим. Сара шәсазҵаауазар, ирҽеитәу аусқәа рхьыԥхьаӡатәуп уи. Ари аҩыза аус санақәшәа, сгәы ԥжәан, смашьынақәа злаазгазгьы сҭиит. Даргьы сҭиин, уи аус аансыжьит. Уаҳа иацсымҵаӡеит. Bir hırsıza ben böyle para vereceğim, benim arabamı getirsin diye ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum dedim. Шьырин Аԥсны иалаҳгарызеи ҳәа акәымкәа, иадаҳҵарызеи ҳәа дазхәыцуеит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи акгьы иҭахымхеит. Арепатриантцәа зегь реиԥш иаргьы анхарҭа ирҭон, аха дақәшаҳаҭымхеит. Дахьынхо ахатәы ҩнгьы, имоу ауадақәагьы иара иааихәеит. Ben buraya geldiğimde tabii devlet Сара ара санааиз арепатриантцәа зегьы ишырҭо еиԥш аҩны, адгьыл уаҳҭоит рҳәеит, аха исҭахымхаӡеит. Избанзар, изҭаху ауаа рацәаҩны иҟоуп, иазыԥшуп, изгәы рацәаҩуп. Сара сазгәаҟӡом. Убри аҟнытә аҳәынҭқарраҿынтә акгьы сҭахымхаӡеит. Исҭаххазҭгьы исырҭон. Ари сахьынхо аҩны сара иаасхәеит, сацхраан иҟасҵеит. Арепатриантцәа ахьынхо аҳабла ҿыц абжьаларҭаҿы ауадақәа сымоуп, адемографиа иатәӡам, иаасхәеит схатә харџьала. Аҿаԥхьа даҽакгьы саҳәшьаԥа изаҳгеит. Уи ахә хәыҷы-хәыҷла ашәара ҳаҿуп. Ус ала иҿаҳхуеит. Сара иахьа уажәраанӡа адемографиа аҟынтә акгьы сҭахымхаӡеит. Аринахысгьы исҭахӡам. Ус акгьы саҳәом, схы сахәоит. Paspasaor'da repatriantların bir evi var. Усгьы напы алакымкәа изымтәо дреиуоуп Шьырин. Раԥхьатәи иус иацимҵеит, аха ҩышықәса раԥхьа Аҟәа араион анапхгараҿы қьырала 16 гектар адгьыл иган, уаҟа ашәырбаҳча ду ҟаҵаны имоуп. Амандарина, алимон, афеихуа, абҳәа еиҭаиҳаит. Ари абаҳча сынтәа актәи аҽаҩра аанашьҭит. Sohum Rayon Belediyesi'ne müracaat ettik. O zaman Ари адгьыл Аҟәа араион аҿынтә қьырала ианызгаз, араион еиҳабыс иҟаз Аҩӡба Беслан иакәын. Иара иҿы ҳаннеи иаҳҭахыз анаҳҳәа, раԥхьа аҵыхәанынӡа ҳагәра рымгаӡеит. Ииашаҵәҟьаны иҟашәҵома, ашәыр еиҭашәҳауама ҳәа иҳазҵааит. Ҳаргьы ҟаҳҵоит ҳәа раҳҳәеит. Аха дара ҳашәхылаԥшуеит, ишыҟашәҵо ҳахәаԥшуеит, насгьы иҟашәҵо иҟашәымҵогьы гәаҳҭоит рҳәеит. Избанзар, уаанӡа аӡәгьы иҟаиҵаӡомызт. Адгьыл анаҳга, ихаҳкааит. Узланеиуагьы амҩа ҟаҳҵеит. Уи анаҩс, адгьыл азҳархиан, аиҭаҳатәқәа еиҭаҳҳаит. Иааидкыланы 5-6 нызқь шьаҭа ҳзеиҭаҳауп. Ҩбаҟа мза рышьҭахь, даҽа 1400 шьаҭа аиҭаҳатә Ҭырқәтәылантәи иаҳзаараны иҟоуп. Уи аҭыԥгьы ҳархиахьеит. Араҟа 16 гектар адгьыл ыҟоуп. Сынтәа аҽаҩра ҳауеит, аха ирацәаӡам, 2-ҟа тонна роуп иҟоу. Избанзар, ашәҭқәа ҿаҳхит. Ашәырҵлақәа дара рхаҭақәа иӷәӷәахарц, еизҳарц азы. Сынтәа имаҷны аҽаҩра ҟаларгьы, нас ирацәахоит, рҳәеит ҳагрономцәа. Ҽааны 10-12 тонна рҟынӡа ҳнеиуеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Bu sene ürün aldık ama ürünü çok almak istemedik çünkü Türk Улаԥш ахьымӡо ашәыр еиҭаҳаны иахьыҟоу ари абаҳча ду ахьеиҿыркааз аҭыԥ уаанӡа иҭацәын, ус ишьҭан. Иахкааны абаҳча ҟазҵаз Шьырин иус ахылаԥшцәеи иареи роуп. Араҟа ирзеиҭаҳау ашәырҵлақәа ршьапқәа арҵәыра рырҭоит, ирхәышәтәуеит, амала иҿалоу ашәыр ахаҭа рхәышәтәӡом. Bu sene ikinci senemiz bizim. Ари абаҳча ҳаҿуижьҭеи ахԥатәи ашықәс ҳҭалеит сынтәа. Ҳара абаҳча ахьыҟаҳҵаз аӡәгьы акгьы ҟаимҵаӡацызт. Ҳаргьы аӡәгьы иитәымыз, иҭацәыз адгьыл акәын иаҳҭахыз. Нас џьара еилибамкаар ак ҟамларц азы. Аҟәа араион аиҳабырагьы уа иҳацхрааит. Анаҩс иҟаҳҵаз анырба даара иџьаршьеит. Ирацәаҩны ас адгьыл раҳҭахьеит, аха реиҳараҩык акгьы ҟарымҵаӡеит, адгьыл аус адрымулаӡеит. Ус ишыҟаз иаанхон рҳәан, уамашәа ирбеит. Шәара иҟашәҵаз ҳгәаԥхеит, ҳгәы иаахәеит ҳәагьы ҳарҳәеит. Ари дара рзынгьы ибзиахеит, избанзар, иҭацәны иҟаз адгьылқәа ихкааны абаҳча ҟаҳҵеит. Ҳара ҳхаҭа ҳзынгьы ибзиахеит, ашәыр еиҭаҳҳаит, аус еиҿаҳкааит. Ҳәарада, ак ҳарҳаргьы ҳҭахуп, аха уи мацара акәӡам. Аԥсны акала ҳацхраар, ихәарҭоу акы ҳзыҟаҵар, ус бзиахоит ҳәа исыԥхьаӡоит сара хаҭала. Макьаназы абри аҟароуп иаҳзыҟаҵаз. Аԥхьаҟа иҟало аабап. Hem hizmet verilmiş oldu. Ари абаҳча ахьыҟарҵаз адгьыл ианаало ашәырхқәа реилкааразын анышә Ҭырқәтәылаҟа идәықәҵаны иҭырҵааит. Нас ус алоуп амандарина, алимон, афеихәа, абҳәа реиҭаҳатәқәа шалырхыз. Tabii toprak aldık. Bu konuda işte Адгьыл ҳгеит, аха ианаалоз аиҭаҳатә иарбаныз ҳаздырӡомызт. Ақыҭанхамҩа агрономс иҳамоу Ҭырқәтәылантәи дааҳгеит. Иара анышә уахь Ҭырқәтәылаҟа ишьҭны анализ дирҟаҵеит. Ари адгьыл аҿы еиҭауҳар ибзианы иҟало ашәырхқәа еиликааит. Нас убас ала амандарина, алимон, афеихәа, абҳәа еиҭаҳҳаит. Аиҭаҳатәқәа реиҳарак Ҭырқәтәылантәи иааҳгеит, амандаринеи афеихәааи реиҭаҳатәқәа ара иааҳхәеит. Абҳәа еиҭаҳҳаз иҿало егьырҭ абҳәақәа раасҭа акыр иҟәазуп. Адәахьгьы аҩныҵҟагьы еиқәароуп. Уи аҩыза хкы залаҳхызгьы ари адгьыл ианаалоит ҳәоуп. Насгьы аҽаҩра рацәаны иаанашьҭуеит. Иара убас аԥсынгьы уи анҭыҵгьы аҭиразы иманшәалахоит. Алимон иаҳзеиҭаҳаугьы ахкы ари адгьыл анҭаҳҵаа, ианаало ҳәа иалаҳхит. Иаҳзеиҭаҳау зегьы ус ауп ишалаҳхыз. Neden onları seçtik? Bir kere Ари абаҳчаҿы иаадырхуа аҽаҩра аԥхьаҟа аҭыԥантәи аџьармыкьа анаҩсангьы Урыстәылаҟа аҭира ргәы иҭоуп. Уажәы ашәыр анырҭаалак иахьышьҭарҵо архьшәашәагатә ҭыԥ аиҿкаара инапы аиркырц иҭахуп Шьырин. Şimdi işte burada Уажәы абра хыхь ашәыр анҿухлак, иахьышьҭоуҵо аҭыԥ ҟаҳҵар ҳҭахуп. Ҭырқәтәылантәи излаҳаргыло амаҭәахәқәа ҳзаауеит, нас ҳҽаҩраҵәахразы иахьышьҭаҳҵаша ҳаргылоит. Ҳаарыхра анҭаҳгалалак, уа ишьҭаҳҵоит. Нас аҭиразы акы иҭаҵаны еилаҳәаны иҳархиоит. Аҭыԥантәи аџьармыкьаҿ иаҳҭиуеит, аха иалшозар еиҳарак Урыстәылаҟа иҭыганы иаҳҭир ҳҭахуп. Ҭырқәтәылаҟагьы идәықәаҳҵар ауеит, уигьы альтернатива ҳасабла ҳахәаԥшуеит. Дара ара иаҳдыраахозар, ҳара уахь изаҳмышьҭри, ҳара ҳаалыҵгьы дара иаархәааит. Ажәакала, ус иаҳзеиҿкаар даара ибзиоуп. Hem iç piyasa ama daha çok mümkünse Занааҭла изиндыриу Шьырин раԥхьаӡа акәны адгьыл ақәаарыхра напахьала икыз араҟа ауп, аха Ҭырқәтәылантәи иааигаз иагрономи иус ахылаԥшцәеи иареи ирыбзоуроуп иахьатәи рықәҿиарақәа. Ben hukukçuyum. Ишыжәдыруеиԥш, сара сзиндырҩуп. Сыԥсҭазаара зегь аҿы азинҭҵааратә усқәа ракәын снапы злакыз. Адгьыл ақәаарыхра иадҳәалоу акгьы ҟасымҵаӡацызт. Ак ласымҵацызт, ак еиҭасымҳацызт, исмааӡацызт. Аха ари сус, ара иҟаҳҵаз хылаԥшҩыс иамоу Аҭилла Ацыгәба ицхыраарала, ари аус дшахылаԥшуеи рыла, насгьы аратәи ҳҩызцәа рыдгыларала еиҿаҳкааит зегьы. Акыр сзыҟаҵазар, исывагылоу ирыбзоуроуп. Урҭ рус бзианы ҭакԥхықәрала иазнеиуеит азоуп. Ҳус ақәҿиарақәа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи, ҳәарада, дара зегьы рус азнеишьа иалҵшәоуп. Ари раԥхьатәи ҳусоуп, ҳалагамҭоуп. Ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит. Hangi fidanı Ауаҩы инапы злаку иарбан усзаалак дахылаԥшуазароуп, аус иуазароуп, есымша уа дыҟазароуп, даҽаӡәы изынужьыр аус алҵӡом. Убри аҟынтә, ари иҳамоу амҽхак ҳазхоит, макьана аизырҳара ҳгәы иҭаӡам, иҳәоит Шьырин. Elinizin Даҽа ҭыԥқәакгьы ҳрыхәаԥшит, аха Аҟәа иацәыхароуп. Ҳара ҳус ара иҟоуп, ишыжәбо. Ианыхароу ахылаԥшра уадаҩуп. Даҽаџьара ҳцаны аус еиҿкаара цәгьоуп уажәазын макьана, ҳгәы иҭаӡам. Ҳара Аҟәа иазааигәазар ҳҭахуп. Избанзар, саргьы ҿыцны еилыскааит, ақыҭанхамҩа иадҳәало аус еснагь уацзароуп, аус адуулозароуп, еснагь иҟауҵаша ыҟоуп. Сара еиҭасҳаит, иара ахала иҟалааит, ашәыр снаҭааит ҳәа инужьыр ҟалаӡом. Еснагь уахылаԥшроуп, шәырума, уҭраҭыхума, изакәызаалак иааурыхроуп, мамзар иауӡом. Kendi kendine olsun da meyve versin. Böyle bir şey yok. Ашәыр баҳча ахьимоу аҭыԥ аҿы ашьхымзагьы маҷк имоуп Шьырин. Уаҟа ирԥшуа ацха дара рхазын, рҩызцәа, рықәлацәа рзоуп изырҭаху. Сынтәатәи ацхагьы урҭ ирзыршеит. Аус зурц зҭаху иҟаиҵаша Аԥсны акыр ирацәоуп. Аԥхьаҟа аус дуқәа ҳзыԥшуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Инапы злаку аус ала Аԥсны сзацхраауазар ҳәа дазхәыцуеит. Абас, Шьырин иабду ара ииз, иԥсадгьыл азхьаара игәы иҭаххо иҭаз, уи иацыз ахьаа агәаҳәара зегьы еилаланы, иара арахь даанагеит уҳәар алшоит. Ишьҭагьы иҳаит, уаҳа ҽаџьара ацара игәы иҭамкәа.